Hello, my people. Welcome back again with another interesting video from Woto Woto TV. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. If you are new here, follow this page, like this video, and also share the video, guys. My people, e don happen again o. Judy Austin, when you go take change for all these things with your diabolical way, your evil way, when you go take change? When you can deny your not to even associate with a children, but can you change the DNA? No. You can deny, you can tell John, your not to even call a children, but can you change that blood group? You can never. Judy Austin, wetin be your problem? Judy Austin, Obasi, when e be say you give birth to, when you collect two children, abi three children from, you no wan make Obasi dey get access to a children. Na the same thing you do to Yul Edochie. My people, make una help me share this video. I greet una once again. My people, things dey happen o. Una know, Yul come out come dey accuse Queen May say she dey turn e children, e own children against him. Say of which no be wetin be say e good. You understand? Not knowing say e children play the role of children, kids to their father. But the reason na because of the Judy Austin wey dey control everything concerning Yul Edochie. Una know the time when e be say Daniela first send Happy Father's Day to Yul, wey Judy Austin go delete the message. Judy Austin still repeat the same. She still repeat the same. My people, when Yul come out talk, Daniela say make e go, make e father go look post, because na only that place they go fit get access to their father. Say dem wish, all of them wish their father happy Christmas. Two days after they wish am, about 5 hours, they go back again. They no see the message. Say she refused to, she not let her mother know because she no need anything wey go make her mother sad. Say she know say a day like this will come, wey father go say, ah, children no wish am happy Christmas. And let the father know, go check everything. If you want, make him screenshot him own come. Make him screenshot am, make you see say everything wey e be say she dey talk na truth. Body weak Yul Edochie. Now Judy Austin no get anything to take reply Yul. Why she delete that message? Message, you as a mother, you get children. Day go break, you go play with your children. Both the one wey you say you dey with, you get for Yul Edochie, I believe say Yul go play with them. But this, the one wey Yul leave for e children, the grown-up one, you no wan make Yul get access to them. Who do you this, Judy Austin? Na small God take dey wipe person cane wey be say e no go know how e take come. These children wish their father happy Christmas. You comot, you go delete the message. Make their father no see. Make e no even carry their mind go, e own mind go where e children dey. Everything wey you dey do so, God will begin to give you your punishment. Judy Austin, change for your evil way. My people, una see everything wey Yul be dey cry for, not knowing say Judy Austin. I believe Judy Austin will bring one or two things, story. The matter, e no go fit talk. Why? Because e don already dey inside bottle. E no go fit talk. So my people, wahala, e don burst. Now Daniela, una know this girl na very smart girl. Daniela na smart girl. As she do this thing, she write everything. How e take happen, how e take happen, she write am down. She know say Judy Austin no go let the message deliver, because Yul no dey expect say now dem wan just send the message. Now dem wan just send the message, and e know say dem must send message. As e see say no message come, na e begin dey attack Queen May, say, why you dey do like this? Why you dey use my children against me? Why you dey use my children against me? Of which the video I post am for my past video. Not knowing say these children, they know the love of their father. That's why say their father don match line. They still say, "Daddy, happy Christmas, compliment of the season." But the Judy Austin wey dey control everything no let the message deliver. Judy Austin, change your way, change your way. The way wey you use follow Obasi when e be so na drag una sef enter court, and you go use woman power take win the case for court, na the same thing you feel say you go fit use for here. Never o, that one no go work. Why? Because this case wey you dey see so, no be even ordinary person na im dey in charge o. Many people get concern because of this case. So mind everything wey you dey do, remove your, just get boundary for where those kids dey, make kids dey. If dem put something for their father platform, na their father. Dem no put am for Moghalu own. Okay, dem no put am for Obasi wey your ex-husband, na their father property dem put. Why you go go there go dey delay their message? Judy Austin, take time o, take time, eh. So my people, na wetin be dey bring problem o. Yul Edochie don know where the matter dey go. I believe say he go go tackle that area. Send apology message to Queen May for the time when e be say he take come and come dey talk say Queen May use children, because he need apology, because you must confirm something before you come and come dey accuse person. So my people, na wetin be say e dey happen na im be this. Na wetin be say e dey trend be this. Judy Austin just wan block everywhere. Judy Austin just no want anything wey be say go concern, because he know, she know say anything when e miss these children reconcile with their father. Once they say, "Daddy, we need you back. Daddy, we no go eat till you come." Things can change o. Things can change. Everything na threat to Judy Austin. Even the breeze when e dey blow na threat to Judy Austin, because e don too commit. Judy Austin don too commit. So anything when e pass Judy Austin now as e dey so, na very, very big threat to am. Na big, big threat. So God bless you all, my people. That the news when e be say e come now, say Daniela don come out, come give e father write up, say, "See, this thing when e be say you dey talk so, make e ask well. And so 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 date, make e go check. If they delete am, the things, at least the date, they go still dey there." E give e father exactly the time and the date when e be say she take send message, and the father really read there, you go see am. Now Judy Austin, wetin happen to those posts wey you go delete? My people, the way me dey blame Yul Edochie, all this password no dey hard to change. Na you get your platform. No be na you fit enter. Another person no need password to take enter. Why you no use, why you no change the password? Make you dey enter on your own. So na you dey bring all those things to yourself. My people, God bless you all for watching. I love you all. Compliment of the season. Share this video. Follow this page if you never follow. And also follow our new page, CY Gist, Ediora Hot Gist, Ediora CY Gist. We get many places wey dey treat all this matter. Thank you all. God bless you. See you all for my next upload. Bye.